Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Anga ka·donga sakantian an·senge name dongenggen ineming. Anga na·simangna da·alde ge·sa video-ko ra·baa, review video-ko ra·baa, jean ge·sa sabonni gimin. Bilongen ia sabonara adita bilsirangnan angni nikbaani gita, angni ma·siani gitade viral ong·engachim. Aro da·ona kingkingba ia sabon viral ong·achim. Ia sabonara Koji Sand-ni gimin anga na·simangna review-ko ra·baa. Dake video-ko niangna skang, anga na·simangko agana ska, na·simang angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·bo, aro like ka·bo, aro share ka·bo, aro notification button-ko press ka·na gita gualnabe, jedakode angni video, je video gitalrangko anga ra·baengachim uarang na·simangona skang sokangna gita maikai man·gen. Uni gimin hai an·ching video-ko a·bachengna. Dake ia Koji Sand sabonara Philippines-ni ong·a. Ian kojic acid-ni taria. Jean skin lightening-na ong·a, jerangni mikkangrangan salrang kapahachim, aro uandake age spots, dake bilsi re·angani gimin basakobade, bilsi re·angani basakobade ine ong·jasa, bilsi re·angahaode an·chingni skin-rangara spot-rangko ong·katata, bilsi batroro, dal·roro, mikkangrangban dagi dongroro dakanga. Ua dakgipa dagi donggiparangkoba iara gimatna gita man·gipa sabon. Aro unbaksanaba pigmentation iagana, mikkango danggap danggap dake dal·dalgipa dak dongamo, ua melasma ba pigmentation gisimgipa, uarangkoba lighten ka·a ine agana. Aro uandake stretch mark ine agana. Uarang, ua stretch mark-rangkoba namata ine ia sabona agana. Uni gimin aro ia challenge-de sal 7-on dingtanganiko nikgen ine agana. Anga ia sabonko anga bi·ata aro anga an·tangan skanggipa jakkalchenge nia, sal 7 anga jakkale nia, anga uni result-rangkode anga na·simang baksa anga share ka·angen. Indiba anga skanggipa iako anga badita bilsirangon anga bi·atachim, jakkale nina, indiba angona lockdown-ni somoi bi·atani gimin angona sokbatna gita man·jaha, cancel ong·aiaha. Anga tangka gamgenchim ong·oba anga sokbajaha. Ia sabonde Philippines-ni ong·a. Nike da·o anga bi·ataha, nikeming bi·ateming anga jakkale niaha, nimin sal 7-o anga an·tangde dingtanganiko nika, aro rongchinganiko nika, angni skin-rang boka boka dakaba dakangbata, iako jakkalana mite. Ua somoi mitingode, jensalo anga iako jakkalenga sal 7 jakkal mitingode, mamungkoba jakkalja iako mangmang anga jakkala, nike anga an·tangde mikkangrangode, da·o dipet anga mikkangrangode jakkalkuja. Indiba anga be·en, an·tangni be·enrango, jak ja·arango anga jakkalchenge nia, nichenge nia, mai rokom ineming. Nike anga dingtanganiko nika aro lighten ong·bata, bokbata. Nike je manderangan, an·tangtangni sakgisim manderang, jerangan an·tangtangni skin-ko bokatna sikenga, lighten ka·na sikenga, uarang jakkale nina gita man·gen. Neming jakkal simsimgenchim ong·ode, iara permanent ong·na gitaba man·aia. Uni gimin mamung problem dongja, na·simang jakkalgenchim ong·oba, ru·ute jakkalgenchim ong·oba, jakkalna gita man·aigen. Uni gimin, indiba ia mingsasan, je manderangan me·asa me·chik ba bilsi 18 ong·gijarangde iako jakkalna gita man·jawa. Maina iakode recommend ka·ja bisongnade. Indiba bilsi 18-na batgipa me·asa me·chik sakantian jakkalna gita man·aigen. Nike maikai jakkalgen, jakkalnade sabonko an·ching jekai jakkala, jakkalna gita man·aia, indiba jensalo nongeng mitingon, an·ching ba na·simang nongeng mitingon iako sabonko titi minit 5-na doneming massage ka·na gita nanggen. Neming minit 5 jensalo ong·aha massage ka·mani matchotaha unode su·srange galataibo. Aro mikkango nongna sikenchim ong·ode pangnan patch test ka·e nichengbo, nonge nichengbo na·simang, neming nonge niani ja·mano ia gitokrango ba nalsi sambarango nonge nio mamungba ong·jagenchim ong·ode, nongna gita man·aigen ba mikkangrango na·simang patch test ka·e nibo, unoba titi patch test mikkangrango dakgiparango nonge nibo, uno done nio mamungba ong·jagenchim ong·ode, nonge nina gita man·aigen. Mikkangoba, aro jensalo Mikkango nongengon face wash-ko nonga gita dake nongbo, agre ru·ute dondamnabe. Neming miksuaibo, unode mamung bang·e, mamungba ru·utdame nonggenchim ong·ode namjawa, unigimin be·ena donana bate minit 2-rang doneming iako mikkangode jakkalaibo. Ia sabonko maidake duplicate aro original-ko na·simang ma·sina gita man·gen? Maina dingtang dingtang app-rango ia sabonko apsan daken cover-ba apsan daken, gimikkon apsan daken bisong palaia. Indiba dingtang grikaniko mamung dakeba ia cover-ode an·ching ma·sina gita man·ja ia sabonni gimin. Indioba mingsasan anga na·simangna agangen, uno ge·sasa mangmang ma·sina gita man·a. Ia jensalo ia sabonara, na·simang jensalo na·songona ia sabonko sokbaon na·simang pangnan iako stepe nibo. Jensalo ia stepe nio, agre nom·blek inenda aganjawa. Ia stepna gita man·a, unode ian original ine uina gita man·gen. Maina original-ko man·jagenchim ong·ode, ia sabonko na·song ra·eba namgniko man·jawa. Original-ko man·genchim ong·osa ia sabonni kam ka·ani be·eno kam ka·anirangkode man·a gita man·gen. Unigimin duplicate-de stepe nio mamung saloba kongdepdep dakjawa. Ua rakkakkak dake dongaia. Unigimin ianosan mangmang an·ching ia sabonni duplicate aro original-kode an·ching uina gita man·aia. Aro ia sabonera 15 gram, 65 gram ong·a. Aro nike ge·gni dake sokbaa. Ia ge·sakode anga jakkalaha. Aro chonchone anga rata. Nike chonchone anga rata, jedakode angna an·na gita, jasana an·na man·a gita. Maina iani damara 700 ong·anigimin, 700-na batede ong·ja, indiba 700 ge·gni, nike ge·gnio 700-ko jakkala nanganigimin, dam rakanigimin, anga jasa ba jasana bate anga iako jakkalna sikanigimin, anga chonchone rata, na·simangba namnikode, ia idea-ko namnikgenchim ong·ode, chonchone rate jakkalna gita man·gen ia sabonko. Unigimin app-rango jekai Amazon, Flipkart dakarangoba donga. Indiba basakobade ua app-rangoba na·simang, mainanoba anga na·simangko aganatengade, na·simang bi·at man·ani ja·mano stepe nieming duplicate-ko man·genchim ong·ode na·songni tangka indin galaigen. Unigimin na·simangna je manderangan gisik nangmancha jakkale nina sika, indakgipa manderang ango comment ka·atbo, phone number bi·atbo, badianiko original-ko man·gen, anga phone number-ko na·simangna on·atgen. Nemingde uniko na·simang bi·atna gita man·gen. Ia sabonni ingredients-rangde glycerin aro coconut oil dakgiparang aro mongsongbate kojic acid-ko ingredients on·bata. Unigimin ian kojic scent ine sabonkoba donaha. Ia kojic-ara chini skin-rangko jerangan gisim gisim dakgiparangko bokatna gita dakchaka. Kojic-de niken bang·a an·chingni cream-rango an·ching kojic acid-ko jerangan skin lightening ba mikkang bokatna, be·en bokatna manderangni jakkalgipa serum-rang donga, kojic acid-rang. Uarangko jakkala unode manderangni be·enrang bokata ba dingtangatanirangko on·a ua serum-rang. Emang chini skin jakkalgipa ingredients-rango jerang lightening-ko on·gipa skin lightening creams-rangode an·ching kojic acid-rangko nikna gita man·a. Bilongen kam ka·a, effective ong·a. Unigimin ia sabon ba·an uan apsan ingredients-kon on·a. Nike iasan angni review-de ong·aigen, na·simang name dake ma·sibatna sikgenchim ong·ode, ango sing·ataibo, comment ka·atbo, anga aganchakna gita neng·nikjawa, anga pangnan aganchakatrongenga. Nike anga bilongen kusi ong·a, na·song comment ka·genchim ong·ode. Nike da·alni video-de ianon matchotaiaha, nike sakantikon mitela, na·simangko gipin video-ko nikkujana kingking. Uandake na·simang like ka·na gualgenchim ong·ode video-ko nieming, na·simang like ka·pabo angni video-ko namnikgenchim ong·ode. Nike sakantikon miteltaia.